Mae'n bwysig bod ni'n haddysgu ein plant mwyn gadael nhw deall yr ymddygiad sy'n mynd i gadw nhw'n ddiogel ac eu cymunedau'n ddiogel am gweddill ei oes. Mae diwrnod arferol i fi yn un prysur iawn. Da ni'n gorfod trefnu ymweliadau i ysgolion, teithio o gwmpas yr ardal a da ni'n ceisio ymweld â o leia da i ysgol pob dydd. Dwi wrth fy modd yn mynd mewn i'r ysgolion a siarad efo'r plant a gweld y gwahaniaeth da ni'n gwneud wrth roi negeseuon diogelwch pwysig i'r plant a gwybod bod ni'n gwneud gwahaniaeth mawr. Mae'r cadetiaid tân genedlaethol yn corff ieuenctid sy'n cael ei rhedeg yn y Gwasanaethau Tân ag Achub. Young people gain a lot from the National Fire Cadets. I personally gained a lot of experience from National Fire Cadets that helped me progress in my career as a plumber. Mae archwiliadau diogelwch rhag tân yn hollol bwysig yn y cymuned i wneud yn siŵr bod pobl yn saff yn y tŷ a hefyd i checio am pethau fel plygiau sydd wedi cael eu gorlwytho a hefyd am pethau fel sgamau hefyd. Rydyn ni'n defnyddio ffurflenni i cael gwybodaeth o'r person yn y tŷ. Wedyn ni'n defnyddio gwybodaeth hwn i roi ar yr injan tân i'r diffoddwr tân gwybod amdano eu sefyllfa nhw yn y tŷ, enghraifft os maen nhw'n cysgu lawr llawr. Achos diogelwch ac yn iach yn edrych ar cwmpo, mae'n ffurfio rhan allweddol sydd yn edrych ar cwmpo o peidio cwmpo sydd yn gallu newid bywyd yr oedolyn. Ni'n rhoi ffurflen diogelwch cartref i pobl sydd ei angen. Mae'r ffurflen yn cael gwybodaeth a cysylltiadau i'n partneriaid i pobl i galw os oes angen. Mae prosiect y Phoenix yr rhedeg ar draws Gymru gyfan yn targedu unigolion a pobl ifanc ar oedran 3 ar 10 i 2 ar 15 drwy wneud gweithgareddau corfforol i helpu ddatblygu sgiliau, i ddatblygu amrywiaeth o sgiliau. O wneud y cwrs y Phoenix, mae'r bobl ifanc yn dueddol o ddatblygu sgiliau, gallu gweithio mewn tîm, dysgu sut i barchu eraill, dysgu sut i ymddiried yn bobl eraill a datblygu sgiliau cyfathrebu. Mae o'n dda i gael gweithio efo pobl ifanc, ond mae o'n wych i fi gael weld gwahaniaeth yn y diwedd a datblygu a wneud gwahaniaeth.